Namaste. Namaste. So today we are going to start Kathopanishad, 今日はカタウパニシャッドを勉強します。 chapter 2, Valli 3 and 18th verse. 2章3編第18節です。 So 18th verse, today we are having the same verse for the second time. 18節は前回と同じ一節を勉強します。 First we will chant the Shanti mantra. まずはシャンティーマントラを演唱します。 Together we will chant. 一緒に演奏しましょう。 Om Sahana Bhavatu Sahano Bhunaktu Saviryam Karavavahi Tejasvina Vadhitamastu Ma Vidvishavahai. Om Shanti Shanti Shanti. So we will chant the 18th verse. では18節を演奏しましょう。 Okay. So I will chant part by part and you follow. 先生が区切りながら演奏しますのでどうぞ続いてください。 Mrityur proktam Mrityurproktam Nachiketo thalabdhva Nachiketo thalabdhva Vidyametam Vidyametam Yoga vidhim chakritsnam Yoga vidhim chakritsnam Brahma praptaha Brahma praptaha Virajo bhut vimurtyuhu Virajo buddhi mrityu Anyapyevam Anyopyevam Yo vidadhatmameva. Yo vidadhyatmameva. One more time. もう一度です。 Mrityur proktam Mrityurproktam Nachiketo thalabdhva Nachiketo thalabdhva Vidyametam Vidyametam Yoga vidhim chakritsnam Yoga vidhim chakritsnam Brahma praptaha Brahma praptaha Virajo bhut vimurtyuhu Virajo buddhi mrityu Anyapyevam Anyapyevam Yo vidadhatmameva. Yo vidadhyatmameva. So, the teaching of Lord Yama or Yamacharya is already over. ヤマシンまたはヤマアチャーリアの教えはすでに終わりました。 On the 17th verse, the teaching of Lord Yama is totally completed. 17節でヤマシンの教えは完全に終えられています。 So now, the last verse is taught by the Shruti or Upanishad itself. ここで最後の説はシュルティ・ウパニシャット自体が教えています。 Okay, it is said it is the teachings of Veda or the Rishi of the Veda. それはベーダの教えまたはベーダの理事による教えと言われます。 Okay, this is the real last verse. これが本当に最後の説です。 Because the next verse is the Shanti Pata. なぜならば次の施設はシャンティパーターだからです。 Okay, the Sana Bhavatu, what we have chanted, so that is the last mantra. 私たちが演奏したサハナーババトゥが最後のマントラです。 Okay, so this is the common mantra. それは一般的に知られるマントラです。 Okay, that's the reason this is the last verse. そのためにこれは最後の施設です。 So here try to concentrate the very first word. ここで一番最初の言葉に注目してください。 So the very first word is Mrityu. 一番最初の言葉は、ムルッティユです。 Okay, Mrityu literally means death. ムルッティユは文字通りには死を意味します。 Okay, so Mrityur Prokta means the death is speaking. ムルッティオプロクタというのは死が話す。 So but here it refers to Lord of the death. しかしここではそれは死の神を意味します。 Okay, so he is the Acharya of this Kathopanishad. 彼はこのカタウパニシャットのアーチャーリアです。 Okay, Acharya means the teacher. アーチャーリアは先生のことです。 So Lord Yama is called here as Yamacharya. ヤマシンのことをここ
こでヤマアチャーリアと呼んでいます。 Okay, so he is called also very well known as Dharmaraja. そしてまた彼はダルマラージャとしてもよく知られています。 Dharmaraja means the Lord of Dharma. ダルマラージャというのはダルマの神です。 Okay, also he is called Yamadharmaraja. またはヤマダルマラージャとも言われます。 Okay, so the next word is Prokta. 次の言葉はプロクタです。 Okay, Prokta literally it also means taught by. プロクタは文字通りには何々から教えられた。 Mrityu Prokta means taught by Lord of the Death. ムルティウプロクタは死の神より教えられた。 Okay, so directly it is taught by the death. 直接死の神より教えられました。 Okay, so in this Upanishad, so it is not an ordinary teacher, but the Lord of the Death himself. このウパニシャットの先生は普通の人ではなく死の神です。 Okay, Mrityuna Prokta, taught by the death. 死の神によって教えられたと言っています。 Okay, or you can say Yamena Prokta, taught by Lord Yama. またはヤメーナプロクタも死の神によって教えられたという意味です。 Or you can say Dharmarajena Upadeshta, means advised by Dharmaraja. またはダルマラージャによって教えられたとも言います。 Okay, so this knowledge was taught by Lord Yama. この知識はヤマ神によって教えられました。 Okay, and who has received that knowledge? What was taught by Lord Yama? ヤマ神が教えた知識は誰によって受け取られたでしょうか。 Okay, because in the very well known in Hindi language, Guru mile lakh lakh, chela na mile ek. So there are many teachers, but the pupils are very less. ヒンディー語でもよく知られた言い回しがありますが、この世界では教師の数は多く、生徒は少ないと言います。 Okay, the teachers are many numbers, but the disciples are very less. 教師の数は多いのですが、生徒となる者の数は少ないと言います。 Okay, hardly to find a right pupil. 正しい生徒はほとんど見つかりません。 Okay, you can see the example of Krishna's teaching Bhagavad Gita. クリシュナがバガワットギーターを教えることを例として挙げられます。 Okay, so when Krishna was teaching Bhagavad Gita, how many people were present there? クリシュナ神がバガワットギーターを教えていたとき、何人の人がそこにいたでしょうか。 Okay, when he was, the Krishna, he is the Parameshwara, the Lord himself. クリシュナはパラメーシュワラと言われ、神自身です。 Okay, and he was teaching Bhagavad Gita. そしてそれが彼がバガワットギーターを教えていました。 Okay, that time millions of people were present there. その時、何百万もの人がそこにいました。 Okay, so all were surrounded to Lord Krishna. そしてクリシュナ神の周りを取り囲んでいました。 But practically, how many people listened? しかし実際に聞いていたのは何人だったでしょうか。 Only one person. たった一人です。 Okay, he was Arjuna. それはアルジュナです。 Okay, of course, you can say, so indirectly, Vyasa was listening. もちろん直接的ではないですが、ビアーサセンも聞いていました。 Okay, or Sanjay was also speaking because that was his job. また、サンジェイが語っていました。それは彼の仕事でした。 Okay, but rest of the millions of people were gathered there, but nobody was interested. 残りの何百万もの人々がそこにいましたが、誰も興味を持ちませんでした。 Okay, so there are, you can say, so many people that are gathered who was interested to learn Bhagavad Gita. たくさんの人がいましたが、誰がバガワットギーターを学ぶのに興味を持ってたでしょうか。 So they all were there to fight. 皆そこに戦うために集まっていました。 Okay, when Krishna and Arjuna were speaking Bhagavad Gita, everybody was irritated. クリシュナ神とアルジュナがバガワットギーターを話していたとき、周りみんなはイライラしました。 Okay, we all came here to fight. 私たちはここに戦うために来ています。 Okay, not to listen the sermon. 教説を聞くために来ていません。 Okay, so these two, the Krishna and Arjuna, they are wasting the time. クリシュナとアルジュナは時間を無駄にしています。 Okay, by gossiping, sitting on the chariot and gossiping,
they are wasting the time of everybody. 馬車の上でおしゃべりをすることでみんなの時間を無駄にしていると言いました。 Okay, similarly, we came to this world to fight. 同じように私たちはこの世界に戦うためにやってきました。 If you see, when people gather, what do they do? 人が集まるとどうするでしょうか。 Okay, they fight with each other. お互いに喧嘩をします。 Like, the two countries surrounded by each other, they fight each other. 二国が、そのお互いを、お互いに接していますが、お互いに戦います。 Okay, people like to fight. みんな喧嘩をするのが好きです。 Okay, the life itself is a big war. 人生そのものが大戦争です。 Okay, so whatever little time we have in this world, we try to enjoy through the senses. そして少し時間があれば、感覚などの期間で楽しもうとします。 Okay, we fight much of the time. 私たちは多くの時間を喧嘩します。 That's why it is called Kali Yuga. ですからこれはカリユガと呼ばれています。 Kali means fight. カリは喧嘩や戦いのことです。 Everybody, when they gather, they have to fight. 集まると戦うべきだとみんな考えます。 Okay, so where is the time to listen the subject like Upanishad? ですからウパニシャットの主題を聞く時間はどこにあるでしょうか。 Do you want to study Upanishad? ウパニシャットを勉強したいですか。 Okay, yes, I will study, but not now. はい、勉強したいと思います。でも今ではありません。 Okay, when I will be retired, then I will study Upanishad. 退職したらその時はウパニシャットを勉強します。 So people postpone the study of Upanishad for the old days. そのように人々はウパニシャットの勉強を年取るまで残します。 Okay, so at the retirement, at the old days, how can you study Upanishad? 年取って退職した時、どうやってウパニシャットを勉強できるんでしょうか。 Okay, at the old days, neither the body is capable to do the sadhana, nor the heart has the capacity to understand. 年取った年齢では体はサーダナを修行を行うこともできないし、ウパニシャットを理解する力がありません。 When the senses are weak, then you cannot listen. 器官が弱くなって聞くこともできません。 Okay, the brain it cannot able to understand the subject like Upanishad. そして、知性は、ウパニシャットの、深い内容を理解することができません。 Okay, for that reason, scriptures give the example of the young people. ですから聖典は若い者たちを例として挙げています。 So they are all called Kumara. 彼らはすべてクマーラと呼ばれます。 Okay, very young age. とても若い年齢です。 Okay, example like the Nachiketa, Sanat Kumara, Shukadeva, Prahalada. 例えば名前を挙げるとナチケータやサナトクマーラ、シュカデーバ、プラハラーダのような者たちです。 Okay, all these students, they were very young and they have pursued at the very young age. これらの生徒たちは皆すべて若く、そして若い年齢で探求しています。 Okay, that's why as when you are young, so try to study the Upanishad as early as possible. 若い自分にウパニシャットをできる限り早く学べと言います。 So don't postpone for the old days. 年取るまで延期しないでくださいと言います。 Okay, so now here, so let us concentrate upon the topic of Upanishad. では、ウパニシャットの内容に、注目していきます。 Okay, here Upanishad says, Atha Nachiketa Labdhva. So thus, Nachiketa acquired those knowledge. このように、ナチケータはそれらの知識を獲得したと述べられています。 Okay, you know the Lord Yama is a very serious teacher. ヤマシンは真面目な先生です。 Okay, so he was teaching, so his teaching also very serious. そして彼の教えもとても真剣です。 Okay, so this point is understood. この点は理解されています。 But now the question is, so how much knowledge did Nachiketa receive? しかし、今疑問はどのくらいの知識をナチケータが受け取ったかです。 Okay, so when he was teaching, what is the amount of knowledge Nachiketa received from Lord Yama? 教えているとき、ナチケータは一体どのくらいの知識をヤマシンから得たのでしょうか。 Okay, because sometimes we also go to different classes. 私たち
ちもいろいろなクラスに参加します。 Okay, so wherever the satsang is going on, we also go and sit down for some times. サットサンガが行われていれば、私たちも行ってそこに座ります。 Okay, and we also acquire certain knowledge, some knowledge. そしていくらかの知識を身につけます。 Okay, whenever we have time, we go and try to get as much knowledge as possible. 時間があれば、私たちはより多くの知識を得ようとします。 Okay, so whenever we have time, whenever we have energy, we go and learn. 時間や勢力がある限り、私たちは参加して学ぼうとします。 Okay, we don't have time and energy to acquire whatever the teacher is teaching. しかし、私たちは先生が教えるすべてを習得する時間も勢力もありません。 Okay, whatever the teacher is teaching, we don't get everything, but we get certain things, some. 先生が教えることすべてを私たちは得るものではなく、いくらかを得ます。 Okay, so to what extent Nachiketa learnt from the teaching of Lord Yama? そうであれば、一体どこまでナチケータはヤマ神から学んだのでしょうか。 Okay, for that, here you can see the Upanishad is giving the certificate. それに対してウパニシャットは証書を与えています。 What Upanishad is saying? ウパニシャットは何と言っていますか。 Okay, Nachiketa Kritsnam Labdhva. So Nachiketa learned everything what Lord Yama taught. 言っているのは、ナチケータはダルマラージャ、神が教えたすべてを学びました。 Okay, whatever Lord Yama taught, everything he learnt. ヤマ神が教えたことをすべてナチケータは学びました。 Okay, so now concentrate upon the word Kritsnam. では次はクルツナムという言葉に注目してくだ Okay, さい。 Kritsnam, it means completely. クルツナムというのは完全にという意味です。 Okay, so it is called Sarvam, wholly, totally. サルバン、全面的に、全体にという意味です。 Okay, Purnam. Purna means entirely. プールナムというのは、Entirely. 完全に、残すことなくという意味です。 Okay, then, so also here Acharya is also saying here the word, see that Kritsnam as Samastam. そしてアーチャーリアはここでクルツナムを、サマスタンと言い換えています。 Okay, wholly. それは、すべてという意味です。 Okay, so everything he has learnt, whatever Lord taught, he has learnt everything. 神が教えたことをすべて完全に学びました。 Okay, when you say Nachiketa learnt everything, then what do you really mean by saying everything? しかしナチケータがすべてを完全に学んだということで一体何を意味しているのでしょうか。 So by saying Kritsnam, the total knowledge he has received, what really do you mean? クルツナム、完全な知識を彼は受け取ったというのは一体どんな意味なのでしょうか。 Okay, for that, Upanishad gives 2 points here. それに対してウパニシャットは2つの点を述べています。 Okay, now you can see the two words, Vidyam Etam. 2つの言葉を見てください。ビッティアン・エータンとあります。 Okay, then Yoga Vidhim. そしてヨーガビディンとあります。 Okay, you can see the word in the Vidyam Etam Yoga Vidhim Chakritsnam. So the two, one is Vidyam, second is Yoga Vidhim. 一つはビッティアンで、もう一つはヨーガビディンと施設にもあります。 Okay, the whole knowledge has 2 parts. 全体の知識は2つの部分です。 Okay, one is called the theory and second is practice. 一つは理論で、もう一つは実践です。 Okay, so the theory and practice, both he has learnt. 理論と実践、両方を彼は学びました。 Okay, now concentrate upon the words of this Etam Vidyam. では次はエータン・ビッティアンという言葉を見てください。 Okay, Vidyam Etam, you can bring the Etam at the beginning. Vidyam Etam become Vidyam Etam. So first bring Etam at the beginning. まず、この、エータンが先に来ています。 Okay, Etam means this. エータンというのはこの Vidyam means knowledge. ビッティアンは知識、 Okay, so Etam Vidyam, this knowledge. エータン・ビッティアンはこの知識です。 Okay, so this knowledge, it refers to the
the knowledge of Brahman. そしてこの知識というのはブラフマンの知識を指しています。 Okay, what we know, we have studied so far, it's called Brahma Vidya. 私たちがこれまで勉強したブラフマビッティアのことです。 Okay, Brahma Vidya means the knowledge of Brahman. ブラフマビッティアというのはブラフマンの知識です。 Also, it's called Atma Vidya, またはそれはアートマビッティアと言われます。 the knowledge of Atman. アートマンの知識です。 Okay, Atman means the individual soul, アートマンというのは個々の魂です。 and Brahman is the total universal soul. そしてブラフマンというのは全体魂のことです。 Okay, and what Upanishad is saying is that this Atman is nothing but Brahman. パニシャントが言っているのはアートマンはブラフマンであるということです。 Okay, I am not the body, 私は肉体ではありません。 I am not the mind, そして感情でもありません。 I am not the intellect. そしてまた知性でもないのです。 Then who are you? では誰でしょうか。 Okay, I am the Atma. 自分はアートマンです。 Okay, so then the next step is my Atma or myself is Brahman. 次の段階は私のアートマーがブラフマンそのものです。 Okay, my individual soul is nothing but the total universal soul. 私の個々の魂というのは全体の魂に他なりません。 Okay, this is the essence of the Upanishad. それがウパニシャットの精髄です。 Okay, whatever Lord Yama taught to Nachiketa, so he listened till the end patiently. ヤマシンがナチケータに教えたことはすべてナチケータは最後まで辛抱強く聞き続けました。 Okay, second word is Yoga Vidhim. そして2番目はヨーガビディンです。 Okay, Yoga Vidhim means the discipline of yoga. ヨーガビディンというのはヨーガの修行や修練のことです。 Okay, Vidhim means the method. ビディンというのは方法のことです。 Okay, Vidhim means the process. ビディンは過程のことです。 Okay, so Yoga Vidhim means the method of yoga. ヨーガビディンはヨーガの方法です。 Okay, or the process of yoga. またはヨーガの過程です。 Okay, so what happens by studying the Yoga Vidhim? What benefit I receive? では、ヨーガビディンを勉強することによって私には一体どんなことがあるのでしょうか。 Okay, by this Yoga Vidhim, our inner instruments get purified. ヨーガビディンによって私たちの内的器官が浄化されます。 Okay, so by getting Brahma Vidya, I get enlightened. そして、ブラフマビッティアを得て悟りを得ます。 Okay, there are two things, you know. One is Brahma Vidya, and second is the Yoga Vidhim. 2つのことですが、1つはブラフマビッティアで、もう1つはヨーガビディンです。 Okay, by yoga Vidhim, my heart gets purified. ヨーガビディンによって私の心が浄化されます。 But by Brahma Vidya, I get enlightened. しかし、ブラフマビッティアによって私は悟りを得ます。 Okay, so when the heart gets purified, then it becomes ready to get the enlightenment. 心が浄化されれば、それは悟りを得る準備ができます。 Okay, the wisdom will be established when the heart is purified. 心がきれいになれば、知恵が確立します。 Okay, this is the point here that so the heart has to be purified so that the wisdom will be established. 心が浄化されれば、知恵が確立されます。 Okay, for that reason, Yoga Vidhim is necessary before the Brahma Vidya. そのために、ヨーガビディンがブラフマビッティアの前に必要です。 Okay, now let us see what Bhashyakara writes. では次に、注釈者が何と書いているかを見ていきます。 Okay, now you can see to the text which you are having now. 皆さんが持っているお手元のプリントを見てください。 Okay, Mrityur Proktam Yathoktam Etam Brahma Vidyam Yoga Vidhim Cha Kritsnam. The first sentence. Mrityur Proktam Yathoktam Etam Brahma Vidyam Yoga Vidhim Cha Kritsnam. The knowledge of Brahman and the discipline of yoga are fully taught by Lord of the Death. 言っているのは、ブラフマンの知識とヨーガの実践は死の神によって完全に教えられた。 Okay, so here Kritsnam
is explained by Bhashyakara as Samastam. クリツナムは注釈者によってサマスタンと説明されています。 Okay, Kritsnam or Samastam, the meaning is completely. クリツナムとサマスタンの意味は完全にの意味です。 Okay, so he has understood everything. 彼はすべてを理解しました。 What Nachiketa learned completely? ナチケータは完全に何を学んだのでしょうか。 Okay, for that Bhashyakara is saying Yathoktam. それに対して、バーシャカーラはヤトークタンと言っています。 Okay, Yatha Uktam as explained. ヤタウクタン説明されたようにと言います。 Okay, so it's explained in the last verse, 17th verse. This is explained. 17節で説明されました。 Okay, so what he explained? 何を説明したでしょうか。 Okay, again, Bhashyakara is saying Sopakaranam Sapalam iti etat. So to try to understand the two words, Sopakaranam Sapalam iti etat. 2つの言葉を理解してください。ソーパカラナンサパライティエータ。 Okay, Sopakaranam is Sa Upakaranam becomes Sopakaranam. ソーパカラナンというのはサウパカラナンがソーパカラナンになっています。 Sa means along with. サというのは何々と共に。 Upakaranam means auxiliary. ウパカラナンというのは、補助的な知識、補助的な Okay, or supplementary. または補足的な。 Okay, so Sopakaranam, Sa Upakaranam means along with the auxiliary or supplementary. ですから、ソーパカラナンというのは、補助的または補足的な。 Okay, so the discipline, the discipline or the sadhana is the discipline. It has the main discipline and the supplementary discipline. サーダナ修行や修練ですが、そこには主要なものと補助的なものがあります。 Okay, so both are taught by Lord Yama. そしてその両方ともがヤマ神によって教えられました。 Okay, for attaining Brahma, so all these disciplines Lord taught. ブラフマンに到達するためのすべての修行を神は教えました。 Okay, again second word you can say Sapalam. そして2番目の言葉はサファラムです。 Okay, Sapalam. Sapalam means along with the result. サファラムというのは結果とともに。 Again, Sa means along with. そしてサは同じ意味ですが、先ほどと同じ意味で何々とともに。 Phalam means fruit. ファラムというのは結果のことです。 Okay, so along with the fruit. 結果とともに。 Okay, so Lord Yama explained his pupil Nachiketa all this. ヤマ神は生徒であるナチケータにこれらすべて教えました。 Okay, he taught the main things and he taught the auxiliary things. 主要なこともまた補助的なことも教えました。 And he taught also by studying what kind of result you are going to receive. そしてまたそれらを得ることによってどんな結果を得るかも教えました。 Okay, so now you will ask a question, why Lord Yama taught to Nachiketa? そうするとなぜヤマ神はナチケータに教えたのかとお聞きになるかもしれません。 Okay, as we know very well that Dharmaraja is the busiest Lord. 私たちがよく理解しているように、このダルマラージャは最も忙しい神です。 Every day, thousands and thousands, when people die and he has to take care of all of them. 毎日何千何万もの人が死に、それらすべての人の面倒を彼は見なければなりません。 Okay, he cannot make a single mistake in his action. そしてまた自分の行為に一つも間違いは犯せません。 You know very well that once he made a small mistake for which he has to come back to the earth and live here for 100 years. 彼は、ご存知と思いますが、彼は犯した小さな間違いのために、地上に降りて、そして100年過ごさなければならなくなりました。You know Vidura was the incarnation of Lord Yama, ビドゥーラはヤマ神の化身です。 uncle of Arjuna. アルジュナのおじさんです。 Okay, so he was the incarnation of Lord Yama. ビドゥーラは、ヤマ
神の化身です。 Okay, so because Lord Yama made a very small mistake for which he has to come back to this earth and live here for 100 years. ヤマ神は自分が犯したごく小さな間違いのために地上に降りて100年過ごすことになりました。 Okay, he has to get the punishment. それは罰として受けました。 So normally, very, very rarely, he can make such kind of mistakes. 彼はめったにそんな間違いを犯しません。 So he cannot spend time for anything else. 彼は他のことには何も時間は費やすことはできないのです。 Okay, so then you ask question, why did Lord spend so much of his time to teach to Nachiketa? それならば、その神はなぜ、ナチケータに教えるためにそんなに多くの時間を費やしたのかと思います。 Okay, for that Bhashyakara, he says here, Nachiketa Varapradanat Mrityoho. So as the result of the boon that Lord Yama granted to Nachiketa. そして注釈者によって説明されているのは、それはヤマ神がナチケータに与えた恩恵の結果としてであったということです。 At the beginning, when we in the story at the beginning, so Nachiketa was granted 3 boons. 物語の最初にナチケータは3つの恩恵を得ました。 And the third boon was he has to teach this Brahma Vidya to Nachiketa. そして3番目の恩恵はブラフマビッティアを教わるということでした。 Okay, so this was the for which Lord Yama was teaching to Nachiketa. この理由のために神はナチケータに教えたのでした。 Okay, so now the question will come, after receiving this knowledge, how Nachiketa was benefited? そして次の疑問はといえば、この知識を得た後、ナチケータはそれによってどのように恩恵を得たかということです。 Okay, Lord Yama taught the entire Upanishad. ヤマ神は、ウパニシャットをすべて教えました。 Okay, Nachiketa received completely. そしてナチケータは完全にそれを受け取りました。 So now we'll question, okay, he had, after learning the entire Upanishad, what kind of benefit he received by that knowledge? そして、こう疑問に思いますが、ウパニシャット全体をナチケータが受け取った後、それによってナチケータは何を得たのでしょうか。 Okay, for that, Bhashyakara is using the word here, Kim. それに対して、注釈者はキムと聞いています。 Okay, because we are always interested upon the result. 私たちは常に結果に興味を持ちます。 Okay, the modern man is always result oriented. 現代人は結果重視の人間です。 Okay, I will do this, but what I will get in return? 私はこれをします。しかし代わりに何を得られるのですかと Okay. 尋ねます。 If I get benefit, then I will work upon that. もし得をするのなら私はそれをやります。 So you tell me what is the result I will receive so that I will study the Upanishad. どんな結果を得るから私はウパニシャットを勉強すべきですかと尋ねます。 So after knowing the result, I will decide whether to follow or not to follow. 得る結果を知った後、それをするかしないかを決めます。 Okay, tell me what is the result Nachiketa received. ナチケータが得た結果を教えてください。 Okay, now Upanishad says, Brahma Prapta Abhut. He attained the Brahman. そしてウパニシャットは言います。ブラフマンを彼はブラフマンを得たと言います。 Okay, so Abhut, Abhut means he became. アブートというのは彼はなった。 Okay, so Nachiketa become Brahman. ナチケータはブラフマンになりました。だ Okay, but you said before that even a cockroach also Brahman. けど、しかしあなたは以前、ゴキブリでさえブラフマンだと言いまし Okay, た。 all the insect also Brahman. 虫もすべてブラフマンだと教わりました。 All the living creatures, everyone is Brahman. 生き物はすべてブラフマンだと教わりました。 So then what is the speciality saying that Nachiketa become Brahman? ですからナチケータがブラフマンになったということの何が特別なのでしょうか。 That means he was not Brahman or what? ということは彼はブラフマンではなかったのでしょうか。 Okay, so if everybody is Brahman, so he was also a Brahman. 皆がブラフマンなのだからナチケータもブラフマンでした。 Okay, then how do you say that he became Brahman? ですからなぜ彼がブラフマンになったなどというのでしょうか。 Okay, for that, Bhashyakara says,
mukta abhavat ityartha. He got liberated. それに対してバーシャカーラは彼は解放されたと言います。 Okay, so that is mukta. Mukta means what you call liberation. ムクタというのは、解放、下脱のことです。 Okay, mukti means liberation. ムクティというのが、解放のことです。 The word munch to get liberated. ムンチというのが、解放の意味です。 Okay, so there are two types of liberations. そしてこの解放や下脱には2種類あります。 Okay, mukti or liberation are described in the two types. 解放、ムクティと言っているものは2つあります。 Okay, one is called jivan mukti. 1つはジーバンムクティです。 Second is called videha mukti. 2つ目はビデーハムクティです。 Okay, this words we will study again and again. Please remember these two words. これら2つの言葉は何度も勉強しますのでどうぞ覚えてください。 Okay, jivan mukti, videha mukti. ジーバンムクティとビデーハムクティです。 Okay, jivan means while living. ジーバンというのは生きている間に。 Okay, so jivan mukti means liberated while living in this very body. ジーバンムクティというのはこの体に、住んでいる間の解放のことです。 Okay, videha means when the body is destroyed. ビデーハというのは体が滅した後のことです。 Okay, deha means body. デーハは体です。 Okay, videha means when the body is destroyed. そしてビデーハ、ビがつくのでその場合は体が滅する時のことです。 Okay, so that means the total liberation after the death of this body. この肉体の死後の完全な解放のことです。 Okay, understand the point? Videha mukti and then jivan mukti. ビデーハムクティとジーバンムクティは良いでしょうか。 Okay, jivan mukti means while you are living in this body, you are already liberated. ジーバンムクティの方は今この体に住んでいる間にすでに解放されることのことです。 Okay, and videha mukti means so you get total liberation after the death of this gross body. そしてビデーハムクティの方はこの粗大な体が滅した後完全な解放を得ることです。 Okay, so here Nachiketa become free from the bondage while he was living in this body. ナチケータは自らの体に生きている間に束縛から解放されました。 Then after he left this body, he become totally free from this cycle of birth and death. そして彼はまた肉体を去った後、の誕生と死の繰り返しから、完全に解放されました。 So please remember the word samsara. サムサーラという言葉をどうぞ覚えてください。 Okay, samsara means cycle of birth and death. サムサーラというのは誕生と死の繰り返しのことです。 Okay, so he got videha mukti, Nachiketa got the videha mukti. ナチケータはビデーハムクティを得ました。 Okay, after his body is dead, destroyed, he got total liberation. 肉体が滅びた後、完全な解放を得たのです。 Now again, here Bhashyakara is asking the point here, Katham. そしてバーシャカーラはここでまた、ある点を聞いていますが、カタンと聞いています。 Okay, Katham means how he became free. カタンというのはどうやって彼は自由になったのかという意味です。 Okay, please explain me how he became totally free. 彼が完全にどうやって自由になったかをどうぞ説明してください。 Okay, for that Bhashyakara is saying, if you see next word, Vidya Praptya, by acquiring the wisdom. そして言われている答えは、知恵を得ることによりとあります。 So Vidya Praptya means having acquired the wisdom. ビッティアプラプティアというのが知恵を獲得したことにより。 Okay, so what is the process? What happened after he acquired the knowledge? では、知恵を得た後どのように、なったのでしょうか。 Okay, Vidya Praptya Virajaha Abhut. By acquiring the wisdom, he become free from Raja. 知恵を得た後、ラジャから解放されました。 Okay, so try to concentrate on the word Viraja. ビラジャという言葉に注目してください。 Okay, Viraja has to be understood as Vigata Rajaha Virajaha. ビラジャというのはビガタラジャハビラジャハ
だと理解してください。 Okay, when the Raja is gone, one become Viraja. ラジャが亡くなった時がビラジャです。 Okay, Bhashyakara says, so Vigata Dharma Adharma. So the Viraja he is talking about Vigata Dharma Adharma. When the Dharma and Adharma has disappeared. そしてバーシャカーラはまたビラジャのことを、ダルマもアダルマも去った後と述べています。 Okay, so try to understand the word Raja. ラジャという言葉を理解してみます。 Okay, Raja, he is saying Dharma and Adharma. ラジャは、彼は説明しますが、それはダルマであり、アダルマであると言います。 Okay, Dharma means virtue. ダルマは徳のことです。 Okay, so the Adharma is vice. アダルマは悪徳のことです。 Okay, the righteousness and unrighteousness. 徳と悪徳のことです。 Okay, so Viraja is free from these two, the what you call righteousness and unrighteousness. そして、ビラジャはそれら徳と悪徳から離れることです。 Okay, so now, so this Rajas, the Raja or Rajas, we have to understand from the two different angles. そしてこの、ラジャやラジャスと言っているものは私たちは2つの角度から理解するべきです。 Okay, first Rajas quality. You understand the Rajas as the Rajas quality. 1つ目はこのラジャスを、ラジャスの、ラジャス質と理解するということです。 Okay, so when do you do the action? 行為というのはいつするのでしょうか。 Okay, we do the action when Rajas quality prompts us to perform the action. 私たちが行為をするのはラジャス質に促された時です。 Okay, so it is the Rajas quality which prompts us to do the action. ラジャス質が私たちに行為をするように仕向けます。 See, there are three qualities. 質というのは3つあります。 Okay, the Sattva, Rajas and Tamas. サットワ質とラジャス質とタマス質があります。 So, Sattva quality basically it doesn't make any problem to our life. サットワ質は基本的に私たちの人生に何も問題をもたらしません。 Okay, Tamas quality, so it is also busy in enjoying, so it doesn't create also new problem. タマス質も楽しむのに忙しくて新しい問題はもたらしません。 If you see the three characters in Ramayana, ラーマヤナの3人の登場人物を見てください。 okay, Ravana, Kumbhakarna, Vibhishana. ラーバナとクンバーカラナとビビーシャナです。 So Vibhishana represents the Sattva quality. ビビーシャナが表しているのはサットワ質です。 So Vibhishana was always busy in study and contemplation. ビビーシャナは常に、勉強することと瞑想で、瞑想に従事しています。 So he didn't have time to fight and quarrel with anybody else. ですから誰とも喧嘩したり争う時間はありません。 So he was very busy in his study and contemplation. 彼は自分の勉強や瞑想に、いつも忙しくしています。 The second character, if you see, Kumbhakarna, who represents the total tamas quality. そしてクンバーカラナは完全なタマス質を表しています。 Okay, and Kumbhakarna is always busy in enjoying. そしてまたクンバーカラナは常に楽しむのに忙しいのです。 Okay, eating, drinking, and sleeping. 食べて飲んで寝て忙しいのです。 Okay, so if there is a time is there, why can't I sleep more longer? もし時間があればより長く寝た方がいいと考えています。 So he is busy in eating, drinking, and sleeping, and he has no time to fight. 彼は食べて飲んで寝て忙しいので喧嘩する時間がありません。 Okay, so but the third character is Ravana, who is the total, it is total embodiment of Rajas quality. そして3番目のラーバナはラジャス質の完全な体現です。 Okay, and this Ravana is the one who is always busy in fighting and quarreling. このラーバナがいつも喧嘩したり争ったりして忙しくします。 Okay, he is all the time is very energetic to fight with somebody. ラーバナのすべての時間は誰かと争うことでとても忙しくなります。 Okay, that's why you can see what Rama is doing. そしてラーマは何をするでしょうか。 Okay, he made friendship with Vibhishana. ラーマがしたのはビビーシャナと友好関係を築くことです。 Okay, and he could easily kill Kumbhakarna. そしてクンバーカラナは簡単に滅ぼせました。 But to fight with
Ravana was a very difficult task. しかしラーバナと戦うことはとても難しいことでした。 So this rajas quality is very difficult to win in our life. ラジャス質に勝つことは人生でとても難しいことです。 And all the action we perform, it is all because of this rajas quality. そして私たちが行為をするのはすべてラジャス質が原因です。 Okay, and all the action we perform in the life has to be categorized into two. そして人生で行う行為というのはすべて2つに分かれます。 Okay, all the action we do, it has to be divided into two groups. 私たちが人生で行う行為はすべて残らず2つに分かれます。 Okay, those are called dharma and adharma. それらはダルマとアダルマかに分かれます。 And this dharma gives what you call the punya karma. そしてダルマがもたらすのはプンニャカルマです。 And adharma brings the papa karma. そしてアダルマが持ってくるのはパーパカルマです。 Okay, all the time we do the action and all the time we receive the papa and punya phala. 私たちは常に行為に従事し、そしてプンニャかパーパかを受け取ります。 Okay, so because of this punya, we have to enjoy the life. プンニャを得るために私たちは人生で楽しむことになります。 Because of the papa, we have to suffer in this life. そしてパーパを得るので私たちは人生で苦しみます。 Okay, either to enjoy the punya or to suffer the papa, we have to take birth again and again and again. しかしそうやってプンニャで楽しむにしてもパーパで苦しむにしても私たちは何度も生まれ変わってくる必要が出てきます。 Okay, for both the purpose, we have to take birth. 2つの目的のために私たちは誕生せねばなりません。 Okay, either to enjoy or to suffer. それは楽しむか苦しむかということのためにです。 And that's how the cycle of birth and death continues. そのようにして誕生と死の繰り返しは続きます。 Now you understand the point here. これは分かりましたか？ Okay, the cycle of birth and death continues. It is because of the rajas quality. 誕生と死の繰り返しはラジャス質が原因です。 Okay, so these two results will keep on rotating our life after life. これらの2つの結果は私たちの人生を次々と回転させ続けます。 Okay, that's why here Lord Yama is saying that here you have to be viraja. ですからヤマシンが言うのはあなたはヴィラジャであるべきです。 Okay, so viraja means you have to free from this rajas quality. ヴィラジャというのはラジャス質がない状態です。 Okay, but last time there was a very nice question from what is her name? Mijutani-san. She asked very last question, but I could not answer because of the time was less. So rajas quality, if you give up all the rajas quality, then life become no meaning. 前回、とても良い質問を水谷さんからいただきましたが、ラジャス質をすべて、やめてしまったら人生に意味がなくなってしまいます。 Okay, we could not answer because the time was less. 時間がなくて答えられませんでした。 Okay, so if rajas quality totally goes away, then life become meaningless. ラジャス質が完全になくなったら人生は意味のないものになります。 So rajas quality itself is not bad quality, but utilizing the rajas quality, it is the point here. ラジャス質自体が悪いことではなく、ラジャス質をどう使うかが問題です。 Okay, now you can see, for example, the two characters. One is called Rama, second is called Ravana. 2つの人物を見てください。一者はラーマで、もう一者はラーバナです。 Okay, both are having the rajas quality. 両者ともラジャス質を持っています。 Okay, so but problem is what? Ravana is being used by the rajas quality. しかし問題は、ラーバナの方はラジャス質に使われてしまっている。 But Rama is utilizing the rajas quality. しかしラーマは自分がラジャス質を使っています。 This is important point here. これが重要な点です。 Okay, Ravana was utilized by the rajas quality. That's why he was called the demon. ラーバナはラジャス質に使われてしまっているので、彼は悪魔と呼ばれます。 And because Rama is utilizing the rajas quality, so he is called the deity, the god. そしてラーマは自らがラジャス質を使っているので神と言われます。 Okay, the rajas quality itself is nothing wrong, but whether you are utilizing the rajas quality or you are being utilized by the rajas quality, that is the topic. ラジャス質自体は
悪くありませんが、それによって使われてしまうか、それとも自分が使うかが問題です。I think you have understood this point, Rajas この quality. このラジャス質についてお分かりいただけたでしょうか。 Okay, now you can see the second angle of this Raja. では、このラジャの2番目の視点を見てください。 Okay, so the Raja, the word, the Raja means, in Sanskrit, it is sand. ラジャはサンスクリット語で砂のことです。 Okay, or dust. またはホコリ、 Okay, or dirt. または汚れ。 Okay, so the dust, the dirt, the sand, they are called Raja. このホコリ、汚れ、砂がラジャです。 Okay, so this Papa and Punya are like the dust or the dirts. パーパやプニャというのはホコリや汚れです。 Okay, so these are the dust or the dirts which are sticking to our soul. ホコリや汚れ、それは私たちの魂に付着しています。 Okay, our soul become dirty because of this Raja. 私たちの魂はそのラジャのために汚れてしまいます。 Understand the point here? これはいいですか？ Okay, Raja is dirty, the dirt or the what do you call the dust. ラジャというのはホコリや汚れのことです。 Okay, which is sticking to the soul and making the soul dirty. そして魂にくっついて魂を汚してしまっています。 It's not the soul become dirty, not the Atma become dirty. Our heart become dirty. 魂、アートマ自体が汚れてしまうのではなく、私たちの心が汚れてしまい Okay, ま it す。 seems that our Atma become dirty. そして心が汚れて、まるでアートマが汚れているように見えます。 Practically, Atma is not become dirty. The Chitta, the heart become dirty. 実際にアートマが汚れることはありませんが、チッタが、心が汚れてしまいます。 Okay, like when the mirror is dirty, then you feel that your body is dirty. 鏡が汚れているので、そこに映った自分が汚れているように感じるのと同じことです。 Okay, so your body was not dirty, the mirror was dirty. 体が汚れているのではなく、鏡が汚れていました。 But because the mirror was dirty, so you feel that your body is dirty. しかし鏡が汚れているので、自分の体が汚いように感じます。 Okay, similarly, here the heart is dirty by this Raja, so you feel that your Atma is dirty. 同じように、心がラジャという誇りで汚れているので、まるで自分のアートマンが汚れてしまっているかのように思います。 So we have to wash all this dirt, the Raja, which are sticking to our Chitta. ですから、私たちはチッタにくっついている汚れを落とすべきです。 Did you understand the second angle? この2番目の見方、意味はいいでしょうか？ Okay, so Viraja means away from Raja. ビラジャというのはラジャから離れることです。 Okay, and both are the Papa and Punya Phala. パーパとプニャ、両方の結果から離れることです。 Okay, then again, Bhashyakara continues. そしてまた、バーシャカーラは続けて言います。 Okay, Vidya Praptiya Vimrityu Abhut. By acquiring the wisdom, he become free from death. 知恵を得ることで、彼は死から解放されました。 Okay, so Nachiketa become free from the death. ナチケータは死から解放されたのです。 Vimrityu means free from the death. ビムルティウというのは死からの解放です。 So now you will ask question, how one can be free from the death? そして、こう聞くと、どのようにして死から解放されるのですかと疑問に思います。 Okay, everybody who has taken birth has to face the death. 誕生したすべてのものは死に直面しなければなりません。 Okay, in this life, the only truth is the death. 人生で唯一の真実とは死です。 Okay, so how can you say Nachiketa become free from the death? そうなれば、ナチケータは死から解放されたというのは一体どういうことでしょうか？ Okay, so here, death is not the physical body's death. ここで死と言っているのは、その肉体の死のことではありません。 Okay, when the death is spoken by Upanishad, it is not spoken in the meaning of the physical body's death. ウパニシャットで死というときは、それは肉体の死を意味していません。 Okay, so Bhashyakara describes next, you can see next page. バーシャカーラは次に説明を続けます。 Okay, Vigata Kama Avidya Cha. So Vigata means has gone.
美型というのは、去って離れて Okay, what has gone? 何がなくなったのでしょうか。 Kama. Kama means desires. カーマが、欲望がなくなりました。 Okay, so kama has disappeared. カーマが欲望が消えました。 Then vigata, avidya. The avidya means the ignorance has gone. そして、そして無知がアビッティアがなくなりました。 Okay, so that means it is freedom from the desires and ignorance. 欲望からそして無知からの自由です。 Okay, always when in a Bhashyakara he always says that the avidya, kama, karma, these three sequence is the death. そして、バーシャカーラが述べるのはアビッティア・カーマ・カルマの、3つの流れが死であるということです。 Okay, avidya, kama, karma, the ignorance, the desires and the action, these three are the seed of the life. 無知、欲望、行為が人生の種です。 And they bring the death again and again and そ again. してそれは何度も何度も死を連れてきます。 Okay, so when you say death, that means these three together is called death. 死という時はそれら3つがまとまって死です。 Okay, amritattva. Amritattva means immortality. アムルタットワというのは不死のことです。 Okay, so the immortality is gained only after these desires and ignorance are destroyed. 不死は欲望と無知が破壊された後にのみ得られます。 Okay, so whether the body is there or not there, if these desires and ignorance are destroyed, then one attains the immortality. この肉体があろうとなかろうと欲望と無知が破壊されれば人は不死を達成します。 Okay, so we only, so we may think that, so this is possible. 私たちはこれは可能だと思います。 Okay, this is possible because Nachiketa could get the teacher like Dharmaraja. なぜならばナチケータは、ダルマラージャのようなヤマシンのような先生を得たからです。 Okay, it is only possible for Nachiketa and not possible for me. ナチケータだけができました。私にはできません。 Okay, I cannot get the state of Brahmanhood 私は、ブラフマンの境地には達成し得ません。 because I cannot receive a teacher like Lord Yama. なぜならば私にはヤマシンのような先生がいないからです。 Okay, for that, Upanishad is speaking differently. それに対してウパニシャットは別のことを言っています。 Okay, Anyaha api eva yaha evam vid adhyatmam. Anybody can attain this state. ウパニシャットは誰でもその境地を達成することができると言っています。 Okay, not only Nachiketa can get, anybody can get this state. ナチケータだけではなく誰であってもその境地を得られます。 Okay, only thing is that you have to realize your Atma. たった一つのことは自分が自らのアートマンを悟ることです。 Okay, if you can realize yourself, then you also can attain this state. 自分自身を悟ることができればその境地に到達できます。 Okay, Bhashyakara says, Nakevala Nachiketa eva anya api. So not only the Nachiketa, any other person also can attain this Brahman. ナチケータだけではなく他の誰もがそのブラフマンを達成することができます。 Okay, so don't think only Nachiketa can attain, you also can attain that Brahmanhood. ナチケータだけが達成できたのではなく自分にもそのブラフマンが達成できます。 Then what I should do? そして何を自分はすべきでしょうか。 Okay, so here, Nachiketa, Bhashyakara is saying here, Nachiketo vat atmavit. If you can be like the realize yourself as Nachiketa. ナチケータのように自己を悟れればその境地に到達できるとバーシャカーラは言っています。 Okay, Nachiketo vat like Nachiketa. ナチケートワットというのはナチケータのようにという意味 Okay, です。 Atmavit. So if you can realize yourself, then like Nachiketa, then you also can attain that. ナチケータのように自己を悟れればその境地に到達すると言います。 Okay, so then he's saying, Adhyatmam eva nirupa charitam pratyak swarupam prapya. So this word will be little difficult things. Maybe we can continue in the next class because this topic is little bit difficult.
今の、その注釈は少し難しいので、また次のクラスに続けて、説明できればと思います。Okay, so this word adhyatma has to be understood. アディアートマという言葉が理解されるべきです。 Okay, adhyatmam. So atmani adhikritya. So the atma which is dwelling so within me is to be realized. 私の中に宿るアートマンと言っています。 Okay, so I have to realize the atma within me, not outside me. 自身の中のアートマンを悟るべきです。外のではありません。 Okay, so that self is atma or brahma who is residing within my body. そのアートマンやブラフマンは、私の体に宿っています。 Okay, so this point is little difficult, more technical. So we'll go into the next class, the last portion, and also we will complete the Shanti mantra in the next class. この点は少し、技術的に、難しい点なので、次のクラスで、よく説明して、また、同時にシャンティマントラも勉強できればと思います。 Okay, in the next class we will complete the what you call entire Kathopanishad by this last portion and also the Shanti mantra. カタパニシャットの次のクラスでは、その最後の部分を勉強し、そして、シャンティマントラも勉強し、全体として完成させたいと思います。 Okay, with this, so if you have any questions, now you can ask the question on this topic. では、今日今まで勉強したところで何かご質問があればお願いいたします。 So you don't have to type, you can also ask question directly, no problem. メッセージで送らなくても直接お話ししてください。 Okay. 中口さん、上がりさん。はい、あがりさんからです、私の中に宿るアートマンという説明でしたが、私の体の中に宿るアートマンという理解でよろしいでしょうか。Yes. So the Atman who is residing within my body. すみません、私の体の中に宿るアートマンということです。 Okay, so you can see the Atma is residing within our body. アートマンは私たちの体の中に、あります。 Okay, so the consciousness and the wisdom, what is there within us is called the Atman. 私たちのうちにある意識と知恵がアートマンです。 Okay, the physical body is having the consciousness. 肉体には意識があります。 That is called Atman or the self. それがアートマンや自己と言っているものです。 Similarly, within our thought, the wisdom is there. そしてそれと同じように私たちの思考には知恵が、思考機関には知恵があります。 Okay, so that is called the Atman. それがアートマンです。 Okay, Atman has three natures. そしてアートマンには3つの本質があります。 They are called Sat, Chit, Ananda. それらはサットチットアーナンダです。 Okay, the Atman which I am is permanent. そして私、アートマンは永遠です。 The body is ephemeral. そして肉体というのは儚いものです。 The body keeps on dying. 肉体は、生まれても死に行くものです。 Okay, it keeps on taking birth and dying. 誕生して次々と誕生し、そして何回も死にます。 But I, the Atma, is permanent. しかし、アートマンである私は永遠です。 Okay, so this is called the Sat aspect of the Atma. それがアートマンのサットの面です。 The Chit aspect of the Atma is the consciousness of the physical body and wisdom, the wisdom aspect in our thoughts. そして、チットの面は、アートマンのチットの面は肉体における意識、そして、思考の中の知識の部分です。 And then there is an Ananda aspect of Atma. そしてまた、アートマンにはアーナンダの面もあります。 You can see all the time what we are all searching.
私たちは常に何を求めるでしょうか。 All the time we have been searching the Ananda. 常に探すのはアーナンダです。 It is because I am the Ananda. それは私たちがアーナンダそのものであるからです。 Okay, my nature is Ananda, so that's the reason I have been searching the Ananda. 私の本質がアーナンダそのものなので、私はアーナンダを求めます。 Okay, so this is called Satchit Ananda. There, inside me. そのサットチットアーナンダが私のうちにあります。 Okay, understood? Shirisha san, you unmute and ask directly. Namaste, Namaste. Namaste. I have a question about Yamashin. He does not make any mistakes, but he made one mistake and he was born as a Vidura. So, as a human being, I always make mistakes, knowingly or unknowingly. So, how should be my daily actions like, so that I not even make a single mistake, or at least minimize my mistakes very much? Yeah, when we think ourselves as human being, then we keep on doing the mistakes. 私たちが自身を人間として捉えると、間違いを犯し続けます。 Okay, if you think yourself you are a human being, then you will keep on committing mistakes. 自分のことを人間だと捉えれば、間違いはずっと続きます。 But if you realize yourself as Atma, then the mistake also disappears. しかし自身をアートマだと悟れば、間違いもまた消えます。 This is the important point here. これは重要な点です。 Okay, if you think yourself as a human being, then mistakes will continue. 自分が人間だと思えば、間違いは続きます。 But if you take yourself as Atma, then the mistakes also will disappear. しかし自身をアートマと捉えれば、間違いもまた消えます。 Okay, so now understand point here. Who is the one who commits the mistakes? これを理解してほしいのですが、間違いを犯す人というのは誰でしょう No, か。 it is which part, who is the one who makes the mistake within us? 私たちの中で間違いを犯す部分というのはどこでしょうか。 It is the tamas quality. それはタマス質です。 Tamas quality makes the mistake within us. タマス質が私たちのうちで過ちを犯すものです。 Sattva quality never makes mistakes. サットワ質は決して間違いを犯しません。 Okay, and rajas also, it of course it makes mistake, but not all the time. ラサス質も過ちを犯しますが、いつも起こすわけではありません。し But tamas quality is always in the dark. かしタマス質というのは常に暗闇にあります。 Okay, so tamas is the opposite direction of the light. タマス質は明かりの反対側にあります。 Okay, so andhena tamasavrata means all the time when you are in the dark, that's called tamas. 暗闇にいるのがタマス質です。 So because you are in the dark, that's why you make mistakes. 暗いところにいるので過ちを犯します。 You stumble because there is no light is there within you, inside, but outside you. つまずくのは周りが明るくないからです。 Okay, so if you give up this tamas quality, then mistakes will be less and less. タマス質をやめれば過ちもどんどん減っていきます。 Okay, so this is the point here. そういった点で述べられます。 Okay, understood? いいでしょうか。 Okay. Okay. Then はい、ナチケータはすでにカルマヨーガを終了してたのではないでしょうか。ヨーガビディンとは何を指すのでしょうか。 So, Lord Yama is teaching to Nachiketa, and he is also teaching to all of us. ヤマシンはナチケータに教えると同時に私たちみんなにも教えています。 Okay, so as Krishna is teaching Gita to Arjuna, but he is also teaching to all of us. それはまたクリシュナ神がアルジュナに教えていたとき、私たちすべてに教えていたのと同様にです。 Okay, you can see the Kathopanishad. Kathopanishad is one of the what you call very complete Upanishad. カタウパニシャットは、完全なパニシャットです。 Okay,
So most of the other Upanishads, is not so complete as Kathopanishad is. 完全なウパニシャットというのは他のウパニシャットは片ウパニシャットほどには完璧な状態ではありません。 Okay, you can say Bhagavad Gita is what you call borrowing much of the philosophy from Kathopanishad. バガワットギーターは多くの哲学を片ウパニシャットから借りてきています。 You can see the base of Bhagavad Gita is Kathopanishad. バガワットギーターの基礎となったのが片ウパニシャットです。 Even Brahma Sutra, so much of the topics of the Brahma Sutra are coming from Kathopanishad. そしてまたブラックマスートラも多くの主題が片ウパニシャットから得られています。 It is that a complete Upanishad. そこまでに完璧なのがこの片ウパニシャットです。 Okay, that's the reason. So Lord Yama is teaching everything to be taught to a student in this Kathopanishad. そのためにヤマ神は生徒に教えられるべきことはすべて教えました。 As I told you, Lord Yama is a very, very serious teacher. ヤマ神というのはとても真剣な先生です。 And his teachings are really serious. そしてまた彼の教えもとても真面目です。 So he doesn't give up any topics in this Kathopanishad. この片ウパニシャットで語りそびれる主題は何もありません。 So if you can study this Kathopanishad, only one Upanishad, then you know everything. 片ウパニシャットたった一つを勉強すれば全てを分かります。 Because this Kathopanishad has everything. なぜならば片ウパニシャットには全てがあるからです。 Okay, although you can say Nachiketa had already completed the Karma Yoga, still he is still telling through Nachiketa to rest of the world. ナチケータがカルマヨーガを終えていたとしても、それでもナチケータを通して、この教えを全世界に教えました。 Okay, yes. The next question is from Manila San. Lord Rama was utilizing Rajas, whereas Ravana was being utilized by Rajas. Does it mean that he was not able to control desires and actions? 今、マリアさんから質問がありました。ラーマはラジャス質を使っていました。そしてラーバナはラジャス質に使われていました。使われていたということは、欲望や行為を制御できていなかったということですか？ Okay, so when the wisdom is not established inside us, then we are controlled by these three qualities. 自身の中に知恵が確立していないと、私たちは3つの質に、操られてしまいます。 Okay, so we are always controlled by either of these three qualities. 私たちは常に3つの質の中のどれかに、使われてしまいます。 It is because the wisdom is not established. それはなぜならば、知恵がまだ確立していないからです。 Because we don't have the viveka, the discriminative capacity. 私たちに、識別の力のビベーカがないためです。 Okay, when the wisdom gets established, then we get the discrimination capacity. 知恵が確立したならば、私たちは、弁別知や、その識別能力を持っています。 So we can judge what is right and what is wrong. それはつまり私たちは何が正しく誤っているかを判断できるということです。 So when we can discriminate, then this rajas quality will not overpower us. 判断、そうやってできれば、ラジャス質は私たちを圧倒してしまうことはありません。 Okay, right now, particularly the rajas quality is overpowering us. 今、特にこのラジャス質が私たちを、圧倒しています。 Okay, you can see, so we cannot catch hold the sattva quality so easily. 私たちには、サットバ質を、得ることは簡単にできません。 Because sattva quality is too high. なぜならばサットバ質はとても高い位置にあるからです。 To catch hold the sattva quality, it's a really difficult matter. サットバ質を捕まえるのは、実に難しいことです。 For which we need the self-effort. そのためには私たちは自己努力が欠かせません。 Okay, self-effort is to catch hold the sattva quality. サットバ質を得るための自己努力です。 And the tamas quality, it covers our soul, what you call our soul. そしてタマズ質は私たちの魂を覆ってしまうものです。 Okay, of course, it's not covering the soul, but it is covering our chitta, our heart. それは
は魂を実際には追うことはなく、私たちのチッタを追ってしまいます。 Okay, so we cannot do anything. そうして追われてしまって何もできません。 But the rajas quality is the one which brings all the activities inside us. そしてラジャスというのは私たちにあらゆる活動を起こさせるものです。 Okay, all the activities takes place because of the rajas quality. 活動や行為というのはすべてラジャス質が起こさせています。 Okay, so when the wisdom comes, then the rajas quality also it not create trouble in our life. そして知恵がやってくれば、このラジャス質でさえ私たちに問題をもたらすことはなくなります。 So Rama represents Viveka. ラーマが表しているのはビベーカ、識別力です。 So Rama had all this wisdom. ラーマには知恵があります。 That's why he can utilize the rajas quality. ですから彼はラジャス質を使うことができます。 Ravana did not have the wisdom. そしてラーマには知恵はありませんでした。 So he didn't have the Viveka, the discriminative capacity. 知恵がなく、そしてビベーカを持っていませんでした。 That's why he was controlled. He was overpowered by the rajas quality. ですから彼はラーバナはラジャス質に使われてしまったのです。 It's same thing happening to the life of you and me also. 同じことが私や皆さんの人生にも起こります。 Okay, how do we spend our time? 私たちは時間をどうやって過ごすでしょうか。 Always we are busy. いつも忙しくします。 So do you have time for studying? 勉強の時間がありますか？ Sorry, I don't have time. 勉強の時間はありません。 Why you don't have time? なぜ時間がないのでしょうか？ Because I am busy. 私は忙しいからです。 You are busy for what? なんで忙しいんでしょうか？ For work. 仕事です。 Okay, if you don't work, will you die because no food will be there within your life? 働かなかったら食べ物がなくて死ぬのですか？ Practically, if you don't work for few hours, will you die because no money is there in your life? 何時間か働かなかったら人生でお金がなくて、そして死んでしまうのですか？ Okay, I don't say that you don't work at all. I don't say that don't work at all in your lifetime. 人生において全く働くべきでないとは言っていません。 Okay, find some times for sattva quality, for study of the scriptures. 聖典の勉強などサットワ質のための時間をいくらか見つけるべきだと言います。 Okay, but what is your answer? しかしそう言ってあなたは何と答えるでしょうか？ Okay, no, I don't have time. 時間がないんです。 I'm so busy. 私はとても忙しいんです。 All your busyness is because of what? 自分の忙しさというのは全て何のためでしょうか？ Okay, not that you are a poor person. 自分は貧乏なわけでありません。 Okay, not that you will die if you don't work 24 hours. 24時間働かなかったら死んでしまうのでもありません。 It is because the rajas quality is overpowering you. それはラジャス質が自分を圧倒して使っているためにそうなっています。 Okay, the job of the rajas quality is always overpowering and making us to make busy. ラジャス質の行うことは私たちを圧倒して私たちを忙しくさせることです。 Okay, that's why get away from the rajas quality, the clutch of the rajas quality, and come to the sattva quality. そのためにラジャス質の鍵爪から逃れてサットバ質の方へ行くように努めてください。 Okay, that is called Rama. それがラーマです。 Okay, you can see the word called Raja. Raja means the person who is having rajas quality. ラージャという言葉はラジャス質を持つ人の意味です。 Okay, so when you say Raja, it is the one who is having rajas quality. ラージャという時、それはラジャス質を持つものであることを意味します。 And Rama is Raja. そしてラーマはラージャでした。 Okay, what we say Raja Rama. ラージャラーマです。 Okay, we are talking about Rama because just 2 days before our Ayodhya, the Rama temple was, the Bhumi Puja happened by the Prime Minister. ラーマのことが今特に話題になるのはちょうど2日前に、そのアヨーディアで、そのお寺を建てるためのブーミープージャがあったためです。 Okay, the new Rama temple will be constructed soon. 新しいラーマのお寺がすぐに建立されます。 Okay, so Rama was called Raja Rama. ラーマはラージャラーマと言われます。 Okay, so he was the king. 彼は王でした。 So when you say Raja, so what is the point of the Raja? ラージャというとき、王というとき、その点というのは一体どんな点でしょうか？ So he is a king. 王です。
So the king is the busiest person in the country. 王様というのは国で一番忙しい人です。 Okay, so Rama is supposed to be the busiest person in Ayodhya. ラーマはアヨディアで一番忙しい人になるはずでした。 Okay, but what Raja Rama is doing now? しかし今、ラージャラーマは何をしているでしょうか。 He could take 14 years of time, vacation for studying. 彼は、14年間のお休みを勉強のために使うことができました。 Okay, so he knew that even if he is going to the forest for study, the country is not going to suffer. 彼はよく理解していました。彼が森に行っても国は困ることはありません。 Okay, when I was not there, the country was being ruled. 私がいなくても国は治められます。 When I was not there, the country was ruled by many other kings. 私がいない時でも国はたくさんの王によってこれまで治められてきました。 There were great emperors like Raghu, Dilip, Dasaratha, they were there. 偉大なラグー王やディリープ王やダシャラタ王がいました。 Okay, so I was not there, not the country was suffering. その時私はいなかったけれども国は困っていませんでした。 So also, if I go to the forest, not that the country is going to suffer. だから私が森に行っても国が困ることはありません。 Bharata is there. バラタもいます。 Okay, so Bharata is no less than me. バラタは私より決して劣っていません。 If Bharata is not there, Shatrugna is there. バラタがいなかったならシャトルグナがいます。 So the Raja's job, anybody can do. このラージャの仕事は誰にだってできます。 But Tapasvi Rama's job, everybody cannot do. しかしタパスビのラーマの仕事は誰にでもできません。 See the point here, the important point here. この重要な点でを聞いて Okay, ください。 so everybody is waiting in the queue to become a Raja. みんなラージャに王になるために並んでいます。 Okay, but nobody is waiting in the queue to become a Tapasvi, to become a austerity. しかし誰も苦行者になるためには並びません。 Okay, so if I will not be a Raja, anybody will be Raja. もし私が王にならなかったら、ラージャにならなかったら誰でもそれができます。 But everybody don't want to become a Tapasvi, a austerity person. しかし誰も苦行者にはなりたがりません。 That's the reason he has taken 14 years leave from the Rajakarma. そうやってラーマは14年間のそのラージャカルマからのお休みを取りました。 He goes to the forest and then he learns all the scriptures from the sages. 森に行ってあらゆる聖者から聖典を学びました。 If Raja Rama can take 14 years leave, then how about you and me cannot take 14 minutes from our work? もし、この、ラージャラーマが14年間もそうやってお休みを取れたのであれば、私やあなたが仕事から14分間お休みを取れないわけがありません。 Okay, see the point here that if he can take 14 years leave for study, can't we take 14 minutes for study? もしラーマが14年間勉強のためにお休みを取れたのだったら、私たちも、自分の人生で14分間のお休みを勉強のために取れませんか？ But we always say, no, I am very busy, I have no time. しかし私たちはそう言うと、とても忙しくて時間がないと言います。 Okay, you are not busy. The Rajas quality is making you busy. あなたは忙しくありません。ラジャス室に忙しくされているだけです。 Okay, I hope you have understood the example of Raja Rama. ラジャラーマの例でお分かりいただけたことを願っています。Okay. The next question is from Anil San. Sensei, when you said we will finish Kathopanishad in next class, it immediately generated a feeling that something will not be there after next class. This is the same fear I get about this body. Realizing body as Atma, I can understand this fear is overcome. My question is, even knowing this deep concept, why this word finish generates some lackness immediately? 今のアニルさんの質問は、次でカタウパニシャットのクラスが終わりますと聞いたとき、その終わるという言葉で、その何か欠けているような、その恐れのような、ちょっとそういった気持ちを抱いてしまったのですが、それはまさに体が終わると聞いたときと同じ気持ちで、
それなぜそうやって終わると聞くと何かその欠けているようなそういう気持ちを持ってしまうんでしょう。 Okay, of course, when I say the Kathopanishad we are going to conclude, it doesn't mean that we will finish the teaching itself. カタパニシャットを終えると言いましたが、それは教えること自体をやめるということは意味していません。 Okay, maybe we can again start the same Kathopanishad again for a second time. カタパニシャットをまた初めから勉強することもありえます。 Okay, or we can study some other scriptures in the place of Kathopanishad. または、その別の聖典をカタパニシャットの代わりに勉強もできます。 Similarly, if the life is going to end, so that means the body is going to end, not the I am not going to become end. 同じように人生が終わると言っても、肉体が終わるだけで私自身が終わるわけではありません。 Okay, you and I are not the body. あなたと私は体ではありません。 We are Atma. 私たちはアトマです。 Okay, when the life is going to end, means this body is going to die, but we will continue our journey. 人生が終わるというのは肉体は死ぬかもしれませんが、私たちの旅は続いていきます。 Okay, if we leave this body with the knowledge, then the same knowledge will continue in the next life. この肉体を知識とともに去れば、また同じ知識が次に生まれたせいでも続いていきます。 Where we end this life, the next life will start from that point. この人生で終えた地点から次の人生で始まります。 So there should not be any fear for the death. ですから死に対して恐れはあるべきではありません。 Of course, we should make all the effort to get enlightenment in this very life itself. もちろん私たちはあらゆる努力をしてでもこの人生そのものにおいて悟りを得ようとすべきです。 Okay. What else is it? This is the question. Okay. Next is Oboshi-san. 大越さん、じゃあ口頭でどうぞ。すいません、お願いします。ここで山真の教えが書かれていて、ナチケータが山真に教えていただいたことが書かれていたから私もその知識を知りましたけれども、この知識を知れば悟るってことなんでしょうか。全員が知った人がこの知識を知れば全員が悟る。で、ナチケータはブラフマンに到達し、汚れを離れ死を超越したみたいですけども、この知識、ナチケータが山真から学んだ、今先生から教えていただいた知識を知識としてすると、そのように悟れるのかどうかっていうこと、それがそのまま悟りになるのかといったら、ちょっとどうなのかなと思うので、そこを教えていただきたいです。The Upanishad, the last sentence of this verse is giving that guarantee. ウパニシャットの最後の施設の文がその保証をしています。 Okay, Anyopi means anybody, whoever is going to make an effort also will get enlightenment. アンニョンピーと言っていますが、誰でも努力をする者がこの悟りを得られます。 Okay, not only Nachiketa got enlightenment, anybody else who is going to make the effort for enlightenment also can get enlightenment. ナチケータが悟りを得ただけではなく、悟りに対して努力する者は誰でもその悟りを得ることができると言っています。 So don't think that I cannot get it. Don't think that I cannot get it. ですから私にはできないと考えないでください。 Okay, so you think that definitely I am going to get it. 私は必ずそれを得ると考えてください。 Okay, in Indian scriptures, what is important is their conviction. インドの聖典で重要なのはその信じることです。 Okay, I will get it. 私は絶対に得ます。 Okay, if anybody get or don't get, I don't know, but I will get it. もしその誰が得るかは分かりませんが、しかし私は確実に得ます。 Okay, so these things, don't say that everybody will get it. Don't say that everybody. They always say, I will get or I will not get it. 皆が得るとそのようには、お考えにならないで、私が得ると信じる、私が得ると考えてください。 Okay, for sharing the food, you should say, everybody should get the food. 食べ物の場合はみんながそれを得るように分かち合うべきです。 Okay, for the drink, we should say, for the water, everybody should drink the water. 水であればみんなが飲むべきです。 Okay, for food, for drink, for the object,
we should say for everybody should get it. 食べ物や飲み物や物であればみんなが得られるようにと考えるべきです。 But for wisdom, we should be very selfish. しかし知恵に関しては私たちは自分勝手であるべきです。 Okay, I don't know whether somebody will get or not, but I will definitely get it. 誰かが得るかどうかは知りませんが私は確実に得ます。 So this kind of conviction is very important for getting the wisdom. この信念が知恵を得ることに関しては重要です。 Okay, one has to be utter selfish in learning. 究極の自分勝手になるべきなのがこの学びという点に関してです。 Okay, you can see the example of how Arjuna was learning when he was a student. アルジュナが生徒であった時どのように学んでいたかを見てください。 Okay, if you see, there were so many students of Drona. ドローナ先生のところにはたくさんの生徒たちがいました。 Okay, Drona was the teacher for all Pandavas and Kauravas. ドローナはすべてのパンダバとコーラバの先生でした。 Okay, all the royal children, they were all going to the same teacher. 皇室の子供たちが同じ先生に習っていました。 But all the teachers, all the students were going to Drona during the school hours. そしてしかしすべての生徒たちはその学校にやっている時間に先生に勉強を教わっていました。 When the school is over, then the students go back to their home. 学校が終わったらそれぞれの生徒は自分の家に帰ります。 So they will go and play. 自分の家に帰って遊びます。 But what Arjuna is doing, しかしアルジュナはどうしていたでしょうか。 all the time he is trying to surround Drona. アルジュナは常にドローナ先生の周りを離れませんでした。 Okay, if I can get some knowledge hidingly, I will grab it. もし隠れてでも何らかの知識を得られれば絶対に掴んで離さないぞと思っていました。 Okay, if I go around my teacher, then I will grab some knowledge. もし先生につきまとっていれば何らかの知識を得られます。 Okay, one day Bhima was eating something in the dark. ある時ビーマが暗いところで何かを食べていました。 Okay, so when he saw Bhima was eating in the dark place, he asked, "Why are you eating in the dark?" ビーマが暗いところで何かを食べている時、なんでそんな暗いところで食べ物を食べているのかと聞きました。 Because if I eat in the light, people will see. 明るいところで食べたら分かってしまうだろうとビーマは言いました。 I have to share my food. そしたら分けなきゃいけなくなるではないか。 Okay, so I'm eating in the dark. だからこの暗いところで食べているんだと言います。 But how can you eat in the dark? しかし暗いところでどうやって食べるんですか。 What is the problem? Because my hand is going directly to my mouth. I'm eating the food. 食べ物を私の手が、その食べ物を取って口に直接運んでいるから食べられるよと言いました。 My hand knows the place of my mouth. 私の手は私の口の場所を知っています。 After hearing that, Arjuna said, "Oh, I learned a great things now." これを聞いてアルシナは、ああ、いいことを聞いたと言いました。 Okay, in the dark place also, I can shoot the arrow. 暗いところでも矢を撃てるようになります。 So he goes outside and starts shooting in the dark. そして暗いところに行ってアルシナは弓の練習を始めました。 Okay, so this is how the knowledge happens. このようにして知識が起こりました。 Anyway, we will end here, and because the time is off, so the next time we will complete it. 時間がそろそろ来てしまいましたので、今日はこの辺で終わりにしてまた次のクラスに続けます。 So you have 2 questions. We can take it Right. next class. So please, who have not answered, who didn't get answer, please ask in the next class. まだ質問の答えを得ていない人はまた次のクラスで言ってください。 Okay, we will chant the Shanti mantra. シャンティマントラを演奏します。 Om Purnamadaha Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vashishyate Om Shanti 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 Hari Om Shri Gurubhyo Namaha Hari Om. Thank you very much. どうもありがとうございました。